Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Basobok kita balik dun sana dalam Raja-Beraja Pasambahan. Sebelum menonton videonya, jangan lupa di-subscribe dun sana. Di-subscribe dun sana. Kini kita akan beraja Pasambahan Syiriah. Bagian pembukaannya dun sana. Ikuti terus videonya dun sana. Oke, check it out. Santai saja dun sana. Oke, kita mulai ya dan sana. Minta ampun ambo kepada Allah, maaf diminta kanan banyak kaniniak mama jo pangulu nan gadang basa batuah. Nan bapucuak sabana bulek baurek sabana tunggang alim ulama jo tuanku hulu balang jo ampang limo. Monti pegawai adai bundo kanduang sarato di dalam panggilan kami jua. Tak kalau rajo kita mendirikan rumah di Minangkabau, di Bandar Ruhun mulo didirikan rumah Banamo Bagala Pulo. Di Pangka Gajah Maharam di ujung Surambi Aceh di tengah Rajo Babandiang. Tak kalau menabang kayu indaklah rabah dek gampo 7 hari. Rueh limbano jo limbano. Kalawi binuang sati tampela taduang bakualo tampela ikan manggulampai tampela iu baku bangdiang. Susun la atok silang sang mandi susun janjang gagak kainggok. Tagendeng sirangkak lari. Dan batungke akabaha nan basandi batu intan. Urang baradai membau teranju, urang Makkah membau perak. Adai rumah basandi batu, adai basandi jo sarak-sarak basandi kitabullah. Pucuk sadundun matahari Syiriah sadahan manyularo sadahan jatuh kamu saji tergantung di udara. Tergantung indak batali indak batupang di batang pauh jengki. Labiah baampo penyakit padi sukatan balantak timah. 5 batang pauh jengki antara Makkah jo Madinah. Rumin sarumpun jo ilalang di lendo kudo pacah kuali de ambalau. Atok kaco dinding jamin mako dihiasi malah rumah sarato tabi jo tirai supayang ame jelo manjelo. Ladi atok banta gadang latah hampa lapiak permadani, lapiak pendek sidayang baduri tiok sudui batarawang di tengah-tengah babulan-bulan. Ragulah putih mana rawang ragulah sultan main patan itulah rumah rajo kita. Palano di sandiang baka kudo taparui di jurami. Carano kami datang dari Pangka minta dimakan Syiriah kami. Layang-layang tabang malayang malayok kakoto tangah banyak nyampe puluh hampe. Indah carano alang kapalang talatak di tengah-tengah di lingkuang orang nan rape. Itulah carano nan pulang pai dari Pangka lalu ke ujung. Jika dietong kepada Syiriah kunyang tampuknya hari gagang bagai saruaso. Setahun dalam panggulungan layu indak bahkan bertambah hidup. Jika dia tong kepada pinang-pinang si herok-herok mani tumbuh di kida rumah gadang. Setahun tupai memanjek haram basuh jo buahnya. Entah ke orang aliulah, orang batuah hidup-hidup, orang batuah sampai mati. Jika dia tong ke sodanya, soda putih langkitang lawi, putihnya membanak balam. Soda kuning langkitang lawi, sukudam sakati limo, harago indak taharagoi, harago satimbang jo nagari. Makanan anak rajo-rajo, makanan sultan jo pangulu, itulah jini nan panyapo dek kami bakai datuk. Makanlah Syiriah dek datuk. Itulah dun sana guys, pidato pasambahan Syiriah carano bagian pembukaannya dun sana. Ikuti terus videonya dun sana. Kita selesaikan cik-cik dulu dun sana. Bagian pembukaannya, beko jawabannya sudah ada di video berikutnya. Oke di sana, jangan lupa di subscribe sana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.